Catastrophe, c'est une catastrophe. On n'est pas au mois de mai, sérieux. Sauf qu'il peut, sauf qu'il peut. Sauf qu'il pleut plutôt. Sauf qu'il pleut. Mince, j'ai laissé les enfants là-bas. Et j'ai pris ça. Catastrophe, les potagistes, catastrophe. Tu sais quoi? Attends 2 secondes, regarde. Eh ben ouais, quand on parle de Saint-Glace et d'attendre, là c'est pas le froid, c'est la pluie et c'est pas un orage. Ça a été comme ça toute la journée depuis hier soir et c'est même maintenant de la grêle qui tombe. Donc je vous avoue que d'habitude, je vous dis, allez, au mois d'avril, on peut planter nos tomates, nos courgettes, nos concombres, toutes les cultures estivales. Mais là, c'est une preuve que Saint-Glace ou pas Saint-Glace, il faut quand même réfléchir, regarder la météo et sentir si c'est le bon moment de planter ou pas. Car là, je vous avoue, si j'avais planté mes tomates, mes courgettes, mes concombres en pleine terre, ça aurait été une catastrophe. Ils n'auraient pas du tout bien pu croître. Ils auraient eu un stress énorme dès leur début de vie. Donc c'est pour ça, tous les potagistes, faites bien attention à la météo. On le sait, on est tous impatients de planter, de semer nos cultures estivales. Mais finalement, nous ne sommes rien par rapport à Mère Nature. C'est elle qui décide. Donc oui, ça c'est ma réalité encore une fois à Genève. Donc peut-être selon votre région, vous êtes à l'abri de ce froid, de cette pluie. Mais là, pour moi, c'est quasi historique. Ça fait des années que je jardine. Et c'est la première fois que j'ai pas encore planté mes tomates et mes courgettes en pleine terre. Et là, pendant cette période de congé, d'ascension, j'attendais en tout cas de pouvoir les planter à ce moment-là. On va devoir attendre. La météo là, de Genève m'annonce que allez, d'ici quelques jours, je vous mets là la photo de la météo, annonce allez, un peu de beau temps qui arrive dans quelques jours. Donc oui, un peu de patience et ce temps un peu maussade disparaîtra et on va pouvoir enfin planter nos cultures estivales. Et là, je vous avoue que je termine la vidéo avec le fait qu'il ne pleut plus. Peut-être un signe. En tout cas, je compte sur vous. Dites-moi comment vous vivez cette météo chez vous, si vous êtes déjà planté ou si vous avez déjà une catastrophe à cause du froid ou de la pluie. Je compte sur vous. À tout de suite les potagistes. Ciao, ciao.